Rongkhang MLA KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Assam Assembly Session along Karbi Anglong pen Dima Hasao Hemprek apharman lamjai dundet pen arni niphai 28 arni Diphu kevangbom ahut Karbi Anglong BJP atum pen MLA KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan East Karbi Anglong BJP asai hem along karcho. Laso karcho amei along East Karbi Anglong BJP meiphu Roland Killing pen kacharipon amei along aluhi man pen MLA KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Surjya Rongphar, MP Amarsing Tisso, EMs, MAC abarim MLA Darsing Ronghang, Bidya Sing Engleng lapen BJP along klem bangphu bangphi atum chetongdunsi MLA KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan archopon. Karbi Anglong pen Dima Hasao Hemprek apharman kar-i arat atum chesongsi avi aphi kibu apran kedam nang atum anta dolo. Laso ahemprek ke KAAC lapen Assam State atum ta nangpi un-e, lake Central Gov atumsi nangpi un chotji. Bonta Assam Gov atum nangkachekroidun NOC nangpi nangji, la-ansi Parliament along lamdengpon unji. Lasi Assam Gov pen NOC kepalongji aphan Karbi Anglong pen MLA atum bor-iponvek nangji pusi MLA KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang rat angno lamjaipon. যিটো প্ৰথম এছেম্বলি প্ৰথম হোৱা সেই দিনটো আমি যে প্ৰত্যেকজন বিধায়ক যিমানখিনি আছে 126 বিধায়ক, বিশেষকৈ 102 NDA আৰু BJP বিধায়কসকলক আমি এটা মেছেজ দিছোঁ যে আমি বহুত দিনৰ পৰা আমি আন্দোলন কৰি আহিছোঁ। 500তকৈ অধিক মানুহে অট'নমাছ ষ্টেটৰ পৰা প্ৰাণ দিবলগীয়া হৈছে। গতিকে সেই সমস্যাটো সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি এছেম্বলিৰ ভিতৰতে ৰিজলিউশ্যন ল'ব লাগে বুলি আমি অধ্যক্ষ মহোদয় বা স্পীকাৰক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ সেইটো। গতিকে লাহে লাহে হৈ যাব, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। পাঁচজন বিধায়ক আমি আলাপ আলোচনা কৰি যাতে সেই ৰিজলিউশ্যনটো, অট'নমাছ ষ্টেটৰ ৰিজলিউশ্যন, ষ্টেট ৰিজলিউশ্যনটো আমি ল'বৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি কেন্দ্ৰ চৰকাৰক আমি পঠাই দিম। তেতিয়া আমাৰ সাংসদ অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়াই এতিয়াও প্ৰাইভেট বিল তেখেত মুভ কৰা আছে আৰু সেই বিলটো এদিন নহ'লে এদিনটো আলোচনা কৰা হ'ব। গতিকে আমাৰ সমস্যাবিলাকক আলাপ আলোচনা কৰি এই সমস্যাবিলাকক সমাধান কৰিব পাৰিম। News report, KTV News.